No nii, see salvestus läks tööle. Et võtame sellise ülesande, üks on siis tõenäosuse kohta. Nii, ja ülesanne on selline, et Mari jääb tundi hiljaks tõenäosusega 0,4. Nii. Ja Jüri jääb tundi hiljaks tõenäosusega 0,3. Nii, ja nüüd tuleb siis kõigepealt välja arvutada, kui suur on tõenäosus, et Mari neljast tunnist kolme jääb hiljaks. Nii, neljast tunnist kolme tundi hilineb. Nii, arvutame selle tõenäosuse ära. Kõigepealt te peate täna klaarima, mõelge korraks. Mis valem siin käiku läheb? Kui igasse tundi hilinemise tõenäosus on täpselt sama. Ja see ei sõltu nüüd sellest, eks ole, et mis ei juhtus eelmine tund, kas ta jäi hiljaks või jäänud. Et see on mingi selline statistiline tõenäosus, noh, mingi pika aja peale tehtud. Ja öeldakse, et Mari tõenäosus tundi hilinemiseks on 0,4, Jüril 0,3. Et Mari jääb neljas tunnis täpselt kolme tundi hiljaks. Nii, mis valema käiku läheb, ma küsin veel kord. No per nulli valem, no ei saa midagi muud olla, eks ole. Nii et tõenäosus, et n korras, ka korda mingi asi juhtub, kombinatsioonid. N-ist ka korda tõenäosus astmes ka ja vastand sündmuse tõenäosus astmes n miinus ka. Tõenäosuse kohta on teil olemas ka õppevideod, vaadake neid, sest kui te neid asju praegu ei tea, eks ole, siis on ikka alasti. Tõenäosus, et see Mari jääb nüüd hiljaks, neljast tunnist kolme, järelikult neljast kolm, kombinatsioonid. Neljast kolme kaupa. Tõenäosus 0,4 läheb astmesse 3. Ja vastand sündmuse tõenäosus, et Mari tundi hiljaks ei jää, on 0,6. Ja see 0,6 on astmes 1. No panen lausa ühe siia, ja kui seda vaja pole. Need 3 ja 1 astme näitajad kokku annavad selle arvu, mis siin all on. Nii. Ja nüüd võtate neljas kolme kaupa, lasete selle kalkulaatorist läbi ilusasti ja jätate kolme kohaga peale koma. Nii, palun arvutage ära nüüd. Kombinatsioonid neljas kolme kaupa, korda 0,4 läheb kuupi ja korrutame 0,6-ega. Nii, öelge mulle palju te saate. No palju tuleb, no ei saa oodata nii kaua. No küsin veel korra, palju see vastus tuleb siis nüüd? Mis ei suuda nüüd ühte rida ära arvut. Milles asi on nüüd?
Kas kellelgi on vastus käes? Nii. Aga tuleb öelda mulle lihtsalt, ei ole mõte, et ma seda chati vaatama hakka. Aga nii, kui panete neli kohta, siis panete täpse võrduse. No las olla niimoodi, jah. Arvute andis ära selle vastuse. See ei ole nüüd see koht, kus me kuu aega arvutame. Kui te jäte, hakkate eksamil ka niimoodi arvutama, siis ei jõua kuu. Nii, nüüd B-küsimus. Et kumb on tõenäosem? Kas Mari? Et kumb tõenäosem on suurem? Mari hilineb 10 tunnist. Siis 4 korda täpselt või see, et Jüri jääb 10 tunnist täpselt 3 korda hiljaks. Nii, või on need võrdsed, jah? Nii, et kumb tõenäos on suurem? Praegu küsimus oli niimoodi. Teil ei ole seal muud varianti, kui te arvutate täpselt samamoodi, aga nüüd te arvutate kiiresti seda. Ei saa olla niimoodi, et me arvutame seda niimoodi, nagu ma ei tea, mis viga oleks selle. 10-3. No, Mari pidi jääma 4 korda hiljaks. 10-4, järelikult kombinatsioonid 10-4. 0,4 on tema tõenäosus hiljaks jäämiseks, on läheb astmesse 4. Ja 0,6 on see, et ta ei hiline, tuleb astmesse 6. Nii, see on Mari. Ja Jüril 10-5, 3. Nii, kombinatsioonid 10-3. 0, temal on siis 0,3, läheb kuupi ja mitte hilinemine on 0,7, tuleb astmesse 7. Nii, laseme ühe matsuga siin kalkulaatorist läbi. 10-4 korda 0,4 läheb astmesse 4, 0,6 läheb astmesse 6. Tuleb 0,251 ligikaudu. Kontrollige üle. Nüüd võtame Jüri. Null koma kaks kuus seitse. Noh, selge. Siis vahe väga suur ei tule. Aga see tõenäoliselt Jüri hilineb 10 tunnist täpselt 3 korda on natuke suurem kui see, et Mari jääb 10 tunnist täpselt 4 tundi hiljaks. No, vaat selline... Selline lugu, aga siin tuleb jah, per nulli valemid kasutada, siin muud võimalust ei ole. Et ja võtan need samad algandmed nüüd ja teen ühe sellise pisikese näite veel selle sama asja kohta. Nii, panen need algandmed siia. Vot, Mari hilinemise tõenäosus Jüril ka siis, ma panen Jürile ka siis selle mitte hilinemise, temal on siis mitte hilinemise tõenäosus 0,7. Ja kui see tõenäosus on nüüd selline, vaat nii, ja nüüd on siis küsimus hoopis teistmoodi. Kui suur on tõenäosus, et, no ja praegu räägime 1 tunnist, et Mari ja Jüri mõlemad hilinevad. Mari ja Jüri hilinevad. Nii, on öeldud, et Mari hilinemise tõenäosus on 0,4, Jüril 0,3. Nüüd on matemaatika tund või ükskõik mis tund ja mõlemad jäävad hiljaks. Pange tähele, seal on sõna ja. Aga ja tähendab tõenäosuste korrutamist. Ja? Järelikult meie otsitav tõenäosus tuleb siis 0,4 korda 0,3.
on 0,12. Niin, sen lisäl korruttanut. Se sana jaa ütleb seda. Mari jää viljaks ja Jüri jää viljaks. Kui oleks nüüd küsimus selline, et kumbki ei hiline. Siis see tõenäosus, see tõenäosus, et Mari hiljaks jää 0,6 ja Jüri hiljaks jää 0,7. See on 0,42. Nii, ja viimane. Vähemalt üks nendest. Vähemalt üks inimene hiline. Pane nüüd tähele, nüüd on vähemalt, jah? Mis tähendab omakorda seda, et nüüd me peame kõik võimalikud variandid kirja panema. Nii, hakkame vaatama. Mari hilineb ja Jüri ka hilineb. Või Mari hilineb ja Jüri ei hiline. Või Mari ei hiline ja Jüri hilineb. Saad aru? Et siin ei ole mitte ainult üks variant. Mitte niimoodi, et Mari ei jää hiljaks ja Jüri jääb ja nagu asi korral. Ei ole. Me peame vaatama kõiki variante. Kui on öeldud, vähemalt üks jääb hiljaks, siis võivad ju mõlemad hilineda. Või Mari jääb hiljaks, Jüri ei jää. Või Mari ei jää hiljaks, aga Jüri jääb. Ja nüüd tõenäos arvutamisel. Näete. Mari ja Jüri mõlemad jäävad hiljaks. Selle oleme juba ära teinud. See oli see 0,4 korda 0,3. Nii, panen siia kirja ka. 0,4 korda 0,3. Plus, Mari hilineb 0,4. Jüri ei hiline. See on 0,7. Plus, jah. Ja nüüd Mari ei hiline on 0,6. Ja see, et Jüri jääb hiljaks, on 0,3. Vot nii. Ja nüüd lasete selle kogu selle värgi nüüd kalkulaatoris kähku läbi. No see esimene olemas 0,12 plus 0,28 ja plus 0,18. Ja tuleb kokku 0,58. Eks siis, kui protsentides taad öelda, 58% on tõenäosus selleks, et vähemalt üks jääb hiljaks. Ja tuot selliseid asju on ka siin varasemates ülesannetes olnud, et ei peate lihtsalt aru saama, eks ole, et kui on selline tekst, et siis ei teki segadust. Nüüd võtan tõenäosuse kohta ka veel ühe sellise näite. Oletame peale numbrikaardid ja sinna peale märgitud numbrid või arvud siis õigemini. 2, 3, 5, 6, 9, paneme ühe ka ja 13. Nii. Ja esimene küsimus on hästi lihtne. Me pöörame need kaardid teistpidi eelnevalt ja võtame siit juhuslikult 4 kaarti. Nii. Küsimus. Mitu võimalust mul on 4 kaardi valimiseks? Mida ma pean nüüd arvutama? Mul on nad seal kas ühes pakis kõik või nad on kõrvuti, kuidagi läbi segi seal, mingid korda ei ole täiesti korra päratult, vedelevad seal laua peal või põrandal, vaan kõik kus kohan. Ma võtan seal täiesti juhuslikult 4 kaarti. Ma küsimus on, mitu erinevat valiku võimalust mul siis üldse tekib, kui ma kasutaks ära kõik võimalused, mis mul üldse on. Mida on peal arvutama?
No ilmselt kombinatsioon. Kombinatsioonid, nyt loen kokku, palju on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Järelikult kombinatsioonid 7-st 4 kaupa. Vot nii palju tekib mul variante nüüd 4 kaardi võtmisel. Järjekord muide ei ole siin üldse tähtis. Jah? Mis järjekorras? Kas tuleb 1, 2, 3, 5 või tuleb 1, 2, 5, 3? Siis see kombinatsioon on sama. Et sellist järjekord ei ole tähtis. Kui järjekord oleks tähtis, me peaks arutama variatsioone. Aga seda me ei tee. Nii, arvutame ära 7-4 kaupa. No 35 variant ainult, nii et ei olegi palju. Ja võt nüüd, kui suur on tõenäosus, et see kombinatsioon on 1, 2, 3 ja 5. Et nende nelja kaardi seast, mis ma valisin, tuli välja arv 1, arv 2, arv 3 ja arv 5. Täiesti suva järjekord. Palju sellise kombinatsioone on? Neid on ainult üks ainuke. Eks ole, rohkem ju sellise kombinatsioone tekida ei saa. Järelikult tõenäosus on 1 jagatud 35. Ja selle tõenäosuse me võimegi jätta rahulikult siis murru kujul. Ta ei pea 10 murruks teisendama. Nii, kolmas küsimus. Ma võtan siit 4 kaarti. Kui suur on tõenäosus, et ma valin ainult algarvu? Nii et neljast kaardist on kõik algarvud. No võt, selle algarvude küsimuse ma panin siia meelega praegu. See on nüüd selline hästi vastik küsimus, et kus võib kergelt eksida. Kõigepealt tuletan meelde, mis arvud on algarvud. Võt, need on nüüd kõik need arvud, mis jaguvad ainult ühega ja iseendaga. Nii. Ja nüüd hakkame siit vaatama, millised ei ole algarvud. Arv 1 ei ole arv, siis algarv. Arvu 1 ei loeta. 2 on, 3 on, 5 on, 6 ei ole, 6 jagub 2-ga. Nii, 9 ei ole, 9 jagub 3-ga ja 13 on. Nii et neid algarve on siin ainult, kui palju, 4 tükki. Ja? Nii, neljast kõik algarvud. Aga sellise kombinatsioon, saate aru, et nüüd, mis tekib. Ma võtan kombinatsioonidega selle arvutamise näiteks. Soodne võimalus on see, et me nendest 1, 2, 3 ja 4, nendest neljast algarvust valimegi 4 algarvu, rohkemil variante pole. Aga üldse, 4 kaardi valimiseks on meil kui palju? 7-st 4. Järelikult selle oleme me tegelikult juba siin eespool ära teinud. Tõenäosus on 1 35. Ainult üks selline kombinatsioon, selline variant tekib, kus kaartide peal on ainult algarvu. Kui ma nüüd küsiks teistmoodi, et kui suur on tõenäosus, et võetud kaartide hulgas on vähemalt üks mitte algarv. No, aga need mitte algarve näete on siin 1, 6 ja 9. Neid saab olla siis kas 1, 2 või 3. Ja? No kuidas te seda teeks? Et ma võtan sealt 4 kaarti ja nende hulgas on vähemalt üks selline, mis ei ole algarv. Aga vaadake, mida me äsja arvutasime. Me arvutasime äsja ära selle tõenäosuse, et kõik kaardid on algarvudega. Selle sündmuse vastand sündmus. Ole tõsi, et kõikidel kaartidel on algarv. Kas on ühel kaardil siis mingi muu arv, on kahel kaardil, on kolmel, no või mida iganes. Ja? Järelikult vastand sündmus on ju nii. Ja see otsitav tõenäosus
tuleb siis 1 lahutada 1 35. Ehk see on 34 35. Vastand sündmuse kaudu. Kui te vaatate neid riigieksami ülesandeid, eriti mis on need 5 punkti ülesanded, seal on ka sellise küsimusi, kus on vaja just sellist asja arutada, et otse ei saa näiteks. Siis sa teedki niimoodi ümber nurga, teed vastand sündmuse kaudu. No võigemini saab küll otse ka ainult, et see on siis mingi mega pikk arvutus, eks ole. Aga vaatame ära, kuidas me, kui me selle idee peale nüüd ei tule, et kuidas me saaksime teistmoodi siis teha. See tähendab, et oleks siis vähemalt, no ütleme niimoodi, et oleks siis 1 mitte algarv, ja? Või 2 mitte algarvu. Kuna neid mitte algarve on meil 1, 2 ja 3, siis üle 3 neid ei saagi olla. Nii. Või on 3 mitte algarvu. Eks ole? On ju nii. Arvutame ära nüüd tõenäoliselt, aga siin tuleb ju liita, sest meil on üks võimalus on see, et me võtame ühe mitte algarvu ja 3 algarvu. Või võtame 2 ja 2. Või võtame siis 3 mitte algarvu ja 1 algarvu. Ma võtame 4 kaarti, eks ole. Hakkame vaatama. Tõenäosus. Kõik variantid kokku on meil 7-4. Me võtame 4 kaarti. Nii, see tõenäosus, et ma võtan ühe mitte algarvu, aga no juba klaarisime ära, et mitte algarvud on siis 1, 6 ja 9. Võtan 3-st ühe. Aga ülejäänud kaartidest, mis on algarvudega, teid on 4. Nii, kombinatsioonid. 4-st ma pean võtma 3, sest ma võtan ju kokku 4 kaarti. Plus, võtan 2 mitte algarvu. Aga mitte algarve on 3, nendest võtan 2 korda. Ja nendest 4-st algarvudega kaardist võtan ka 2, sest ma võtan kokku 4. Nii, 4-2 või mis ma siis teen? Võtan 3-3, võtan kõik mitte algarvudega kaardid, aga paratamatult ma pean võtma ikkagi ühe veel ju. Ja nendest algarvudega kaartidest ma valin ühe. No, ja nüüd te arvutate selle ülemise osa ilusasti välja ja jagate ära. Nii, no laseme kalkulaatorist läbi vaatame. 3-1 on 3. Nii, 4-3 on sama, mis 4-1 on 4. Plus kombinatsiooni 3-2 kaupa. On tuleb 3. 4-2 kaupa. Nii, ja liidame juurde. 3-3 kaupa on 1 ja 4-1 kaupa on 4. Nii, kokku tuleb 34. Näete, saime sama arvu, mis me saime siin enne arvutada. Ainult, et saate aru, et me, vaatku palju tööd me tegime. Ütlen ausalt tühja tööd. Aga me saime tulemuseks ikkagi 34-35. Et noh, eksamil ei ole nüüd oma tähtsust, et mis pidi te seda teete. Ma tähtis on see, et te selle õige tulemuse kätte saate. Nii et siin nagu, no ja vaadake üle need tõenäos ülesanded, ma otsin veel eksam ülesanded, eks ole. Ja otsige üles need õppevideod, mis on selle asja kohta on, sellepärast, et tundub, et see asi, no, ei ole nii väga hästi. Nii. Aga nüüd ma läks ju teise teema juurde, võtaks, annaks teile sellise ülesande. Teil on antud üks kolmnurk tippudega. Nii. 3 ja -2. V on 7 ja -1. Ja C olgu siis näiteks 4 ja 7. Nii. Esimene küsimus on selline. Mis liiki kolmnurk, see on külgede järgi.
Teiseks. Nii, mis liiki kolmak? See on nurkade järgi. No siis peate nurgad välja arvutama, aga muidu te ei saa. Ja esimene peate küljed välja arvutama. Nii, nüüd te peate tipust see joonestatud kõrguse võrrandid küsitakse. Neljas. Tipust A joonestatud mediaani võrrandid küsitakse. Nii, ja viimane. Küsitakse selle kolmnurga ümber ringjoone keskpunkti. Võt nii. Ümber ringjoone keskpunkt tuleb välja arutada. Noh, siin saab igast vigureid veel juurde panna, aga lasta praegu olla. Nüüd, no esimene samm, mis te kindlasti peate tegema, on see, et te teete joonis. Nii, võtate koordinaatelestiku, vaatate ära, teil x koordinaadid on kõik positiivsed arvud. Y-id on, noh, näete, kaks negatiivset, üks positiivne, aga see ei... Negatiivne ka miinus kaks ainult. Et meil ei ole mõtet teha sellist koordinaatelestiku, kui te võtate kõik koordinaatveerandid võrdsed. Ja siis jätate 75% ruumis kasutamata, et sellel ei ole nagu eriti nagu mõtet. Ja. Nii. Ja nüüd 3 miinus 2. No võtame siis 1, 2, 3. No miinus kaks on, tuleb siis siia, jah. Punkt A. Nii, 3, 4, 5, 6, 7. 7 miinus 1. No oleks võinud natukene teha siin natukene pikemaks, jah, aga olgu peale. No, lasta praegu olla. Nii, 4 ja 7, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ma võtan kaks vihiku ruutu nagu ühikuks. Siis tuleb sellise normaalse suurusega joonis. Vastasel juhul on see kolmnurk nii väike, et no nii. Kui te nüüd selle joonise valmis teete, siis visuaalselt vähemalt peale vaadates mulle tundub, et kõigepealt, et ta on terav nurk. Aga see tuleb muidugi välja arvutada, aga lihtsalt nii, külgede järgi, no eri külgne, see on suure tõenäosusega, aga tõenäosus, meil on need külgi vaja. No ja kui ma küsin veel muidugi ka siin, panen veel näiteks, et on vaja arvutada pindala, eks ole, ja ümbermõõt. Ja pindala täpne väärtus ja siis ümbermõõt täpsusega 0,1 ühikut. Nii. No, selle kuuenda punkti saab muidugi enne ära teha, see kui need teised võib olla seal. Aga teil tuleb välja arvutada siis. Selleks, et pindala või kätte saada, vaadake kolmnurk. Tuletame nüüd meelde. No selle pindala leidmiseks tõsi on olemas ka siin ahvi meetod. Ma olen juba korra näidanud seda, et ümber selle kolmnurga saab ehitada ristküliku ja väga lihtsalt saab selle ristkülikust lahutada üle liigsed tükid ära ja on see pindala teil käes, ei pea seal midagi eriti tegema. Aga ümbermõõdu arvutamiseks on vaja ikkagi arvutada nende külgede pikkused. See tähendab seda, et teil on vaja ilmselt leida siis vektorid AB, AC
No ne kaksi tükki väljuvad siit. Ja no kas BC või CB vahet ei ole, no Valencia BC. Nii et kõikide külgede vektorid leiata. AB vektori, AC vektori ja BC vektori. Ja pärast seda siis, pärast seda, kui need vektorid on leitud, tuleb arvutada nende vektorite pikkus. Nii, tehke see töö ära, nüüd ma korra vaatan, mulle toodi, mis on teada. Nii. No ja nüüd siis vektorite koordinaadid. No ikka lõpust lahutame alguse. 7st 3 maha 4. Miinus 1st miinus 2 maha tuleb pluss 1. Kuidas ma liigun punktist A punkti B? Ma liigun 4 ühikut paremale, 1 üles. Klapid, näete. Tegelikult joonise pealt võib juba hästi vaadata, eks ole. Punktist A punkti B liikumisel 4 ühikut paremale, 1 üles. Nii, AC. C-st lahutan A. 4-st lahutan 3, 1. Ja siis 7-st lahutan miinus 2. Noh, tuleb 9 ilmselt, jah. B, C. C-st lahutan B. Nii, 4-st lahutan 7, miinus 3. Ja 7-st lahutan miinus 1, tuleb 8. No nii, vektorite koordinaadid on käes, nüüd vektorite pikkus. Vektorite pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summast, nii et minul pole siin midagi teha, arutad ise ära selle. Mina sellega nüüd küll siin tegelema ei hakka. Et see on nagu selline, nii et siit arutad ära siis AB pikkuse. Siis arutate ära AC pikkuse ja arutate ära BC pikkuse. Nii, no sealt, kui te võtate selle AB näiteks, jah, siis ma selle panen kirjaga rohkem kirjutan. Nii et see on võrdne siis ruut juurega. 4 läheb ruutu ja 1 läheb ruutu. Ja see tuleb ruut juur 17. Nii, siin me ümarda midagi ei hakka praegu lasta olla selline, et kui tahetakse seda ümbermõõtu seal punktis 6 täpsusega 0,1, siis pärast laseme kõik selle terve selle joru kalkulaatorist läbi ja lõpptulemus ümardame. Et kui me hakkame kõiki üksik tulemusi ümardama, siis tuleb see ümardamise viga meil natuke liiga suur. Nii et arvutate ära selle AC pikkuse ja arvutate ära BC pikkuse ja liidate kokku. No, mis AC pikkus tuleb, arvutage ära. Ruut juural, jah. Nii, BC pikkus. Ruut juur 73. Ja nüüd, kui te võtate kogu selle värgi, need kõik, need kolm pikkust, noh, see on ma ruut juurtega, jumala eest ja keegi kirjuta ühe ruutjuure märgi alla, midagi muud ei tee. Võtad kalkulaatori pealt, ruutjuure 17 plus ruutjuure 82 plus ruutjuure 53 ja see annab meile 21,7 ühikut ligikaudu. Vaat see ümbermõõt tuleb siis selline. Pindala. Pindala täpne väärtus. No kuna nüüd AC näiteks, vaadake, AC pikkus on ju meil teada täpselt. AB pikkus on meil ka täpselt teada, ruut juur 17. Siis oleks vaja nüüd seda nurka alfa. Eks ole? Aga ega me seda nurka nii väga vaja ei olegi. Meil on ka vaja teada selle nurga siinus, sest vaadake, kolmnurga pindala on, mis asi? On üks külg, korda teine külg, no nende külgede pikkused õigemine, korda siinus alfa,
ja jagatud kahega. Aga küljed on teada. Nüüd on küsimus, kuidas saame teada siinuse. Ega otse ei saagi. Siin ei ole, see ei ole ju täisnurkse kolmnurkse midagi sellist. Pythagorase teoreemi ja neid täisnurkse kolmnurga definitsioon valemid me siin kasutada ei saa. Küll aga tuletan teile meelde, et vektorite skalaarkorrutis, vektorite AB ja AC skalaarkorrutis on AB pikkus korda AC pikkus korda koosinus alfa. Ja nüüd vaadake, aga teil on ju vajalikud vektorid olemas. AB ja AC, nende vektorite skalaarkorrutis näete koordinaat kujul. Nii, AB ja AC, 4 korda 1 plus 1 korda 9. See on 13. Ja see on see AB ja AC skalaarkorrutis. Ja kui me nüüd sellest valemist, mis ma siia kirja panin, avaldan koosinus alfa, siis see koosinus alfa ei tule mitte midagi muud kui skalaarkorrutis. Ehk siis see 13 tuleb jagada vektorite pikkuste korrutisega. Aga AB pikkus on ruutjuur 17. Ja AC pikkus on ruutjuur 82. Vaat nüüd 13. Need kaks arvu võib siin kokku kirjutada ühe ruutjuure märgi alla, aga see midagi, no saame natukene lühemaks selle. Ega sellest palju abi meil nii kui nii ei ole. Sest kui me ära korrutame, me saame 1394 ja kui te siit proovite ruut juurde võtta, siis ei tule mitte midagi head. Aga kuna meil on vaja täpne väärtus, siis me ümardada ei tohi, nii et 17 korda 82, jah, oli ruut üral. 1394. Vaat selline on see lugu siin. Ja nüüd tegi küsimus, hea küll, me teame koosinust, kuidas saame teada siinuse. Ja trigonomeetria valemid, mis on teil eksami vihikus siis kaane peal, need peavad teil peas olema, sest vastasel juhul on jama ja te ei saa midagi teha. Ja nüüd võtate kasutusele valemi siinuse ruut plus koosinuse ruut on võrde ühega. Teil on koosinus olemas, te võtate ruutu ja avaldate siit siinuse. Nii et siinus alfa on 1 lahutada, siis siinus ruut, ja? Aga siinus on ruut juur, 1 lahutada koosinus ruut alfast. Nii. Nii et järelikult, kui te nüüd ühest lahutate ära, võtate selle tehte panete kirja, mitte midagi ei ümarda, siin ruut juur jääb alles muidugi. Vaat siis te saate selle pindala ilusti teada. Nii et see siinus alfa on siis ruut juur. 1 lahutada, koosinus läheb ruutu. 169. 1, 3, 9, 4. Nii. Lahutad, teete ära selle lahutamise tehte, võtate ruut juure. Ja nüüd on teil see ruut juur olemas ja panete siia pindala valemis. Vaat selline lugu. Nüüd sellega täna nüüd see tund saab kohe läbi meil, siin rohkem aega me kahjuks ei ole, aga et nüüd siis homse suhtes selgub täna siin pärast õpetajate info vahetundi, et mis moodi me selle konsultatsiooni homme täpselt teeme. Aga selle ma kirjutan teile kohe siis stuudiumisse, kui on mul info olemas. Nii. Aga tänaseks ma lõpetan, nii et rohkem ma siin midagi tarkade rääkida ei saa. Ja kuna küsimusi nagu algul ei olnud, siis aga noh, varuge küsimusi homseks sellega, ma midagi muud öelda ei oska. Nii et minu poolt tänaseks kõik ja kena päeva jätku teile. Nägemiseni. Nägemiseni.